May bungkag guys. Kasakay na series para sa Mount Fuji. Yes sirs. Guys, naabot na to sa Fuji Sengen Jinja Shrine. Padulong ta sulod sa shrine karon. Galakaw. Medyo laylay pagamay. Like 100 meters ish. Bounce na guys to the next destination. Bounce na ta kay hapit na larga ang bus. Right now kay padung tawag lunch. Ga-explore tas river right now. Ana sila ang kaning rivers daw kay mao daw ni ang nalanay nga snow sa Mountain Fuji. So diri ni kanang Agos. Yeah, the more you know. Pa-busy yan yung street eh. Isda guys, marag pwede dyan ay pasulo na eh. Ako na ba? Bang! Iti. Awa guys, makita si Mount Fuji. Sila ta green grapes guys. Oh sorry. Lami. Matcha ice cream guys. Kaya lami. Yeah. Mag-eat na may lunch guys. Awa choy kayo. Sizzling noodles. Tadakimasu guys. Nakugkaon ron guys. Nara ko sa gawas. Naghuwat nga mo larga ang bus. Dugay pa man. Mga 30 minutes pa. For now, chill rata. Murag na lake ahead. So I think I'm gonna go there. Nawa, na murag lake. Sa pa man natong buhaton, adto ta. Explore baby. Explore. Let's G. Padung na ako sa lake guys. Tanaw lang gud kadiya chill. Pahangin pod kay bugnaw. Nindot kay ang kabugnaw der kay dili sobraan ba. Kalma lang bisag init. Hindi ka panington. Yes sirs. Gaayo pa sila sa bridge guys. Unya na ay ga prenup shoot dito, wedding. Damn. Nindot on talabang pero yeah, that's Ata sa lake guys, overlooking pa dyan ang Mount Fuji. Nindot ta diri oy. Awo. Ding! Sheesh! Choyay. Balik na ako guys, pero awa. One last look at the back. Sheesh! Nindota sa Mount Fuji. Mabalik na ako sa bus guys. Kay hapit na ang time. Let's G. Grabe ay. Nindota dyan diri. Nindot kay ang view. Di ka katuo ba nga nakakadiri pero yes. Nakakadiri bro. Dili ni damgo. Tinuod ni. Murag atong sa kuan ba? Camp Half-Blood sa Percy Jackson. Oh, na katong bull nga bronze. Pero rhino na si. Tang ina mo. Yan lang. Share ko lang. Nindota dyan diri guys eh. Legit. Grabe. Pinaka-chill place on earth. For sure. Kami karon sa Gotomba Premium Outlets guys. Mo taglaga ko ra bitaw dili na paliton. Na makita na ako. Ganahan mo palitan. Padung na mi uli guys. By Mount Fuji. Last vid of Mountain Fuji before we get out. Get out of this place. So yeah. Bye. See you soon. Hopefully. On my way to the bus, guys. Chillax lang ating gala dito. Goodbye, Mount Fuji. See you later, bro. See you later.
Wow, Shinjuku. Nice. Ito tag ko andalay nightlife dali. Active kaya. Nami karon sa Musashi no Street right now. Yo. Padung na ko tog. Wala na lang na-givid ang mga kuan. Kaya ang nahitabo man god nag-eat me dinner sa Wendy's. After kay nangadto sa Don Quixote. Then ni uli. Naglakaw rami pa uli. Kay nakat-offan mi sa bus. So yeah, kapoy kayo. And yes. This is for day 4 na. And I'll see you again on day 5. Let's G guys.